أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين. والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين. ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم. ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور. ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير. ذلك بأن الله هو الحق. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. ДӀадаханчу аяташкахь АллахӀа элира, Ӏазза ва жалла: «الملك يومئذ لله». Эвлалла оцу къематдийнахь АллахӀан ду, «يحكم بينهم». Оцу шен халкъана юкъахь царна хьукам дийр ду цо. «فالذين آمنوا», тӀаккха ша хьукам дийцинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа ийман диллина болчу нахана хӀун хир ду, ийман ца диллина болчу нахана хӀун хир ду дуьйцу. Иштта ду Къуръан массо а хенахь. Цо хӀун дуьйцу? Ал-масани ду иза. Цо ялсамани юьйцу, ялсаманин охӀла буьйцу, жоьжахати юьйцу, жоьжахатин охӀла буьйцу. Шена муьтӀахь болуш лайш буьйцу, шена Ӏеса болу лайш буьйцу. Шен муьтӀахь болу лайшна хир дерг дуьйцу цо, шена Ӏесалла болу лайшна хир дерг дуьйцу цо. «وهديناه النجدين». Ша адамна ши некъ билгалбина дела. Ша реза волу ялсамани боьду некъ, ша реза воцуш болу жоьжахати боьдуш болу некъ. Цундела ахь диннарг бен хир дац хьуна, хӀай адам, бохург ду цуьнан иза. ХӀинца, тӀаккха, «فالذين آمنوا», шаьш ийман диллина берш, Дала шега ийман мел дилла аьллачунах, теша мел аьллачунах тешаш берш, Делах тешаш, пайхамаршех тешаш, къематдийнах тешаш, маликашех тешаш, элчанашех тешаш, Делан жайнех тешаш, къадарах тешаш, ийман аркан ялх. Юха цунна царна пхиъ ислам динан рукн а хила еза цунна. Цо тоьшалла дар АллахӀ воцург шена Ӏибадат хьакъ долуш цхьа а ца хиларца, юха Мухьаммад Делан элча хиларца тоьшалла дар, ламаз дар, марха, закат, хьаж. И хӀуманаш кхочуш долуш, важа ийман ялх рукн а кхочуш йолуш, АллахӀ шена теша аьлла тӀе мел диллина долу хӀуманах теша а теша, «وعملوا الصالحات», цул тӀаьхьа оцу иймано бохург деш, юха дика Ӏамалш йинарш, «في جنات النعيم». Церан боьрза меттиг мичахь хир ю? Бошмаш, ялсаманаш чохь хир бу уьш, наӀим, ниӀматаш вайна чохь долу. «فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر». Цу чохь ду ниӀматаш кечйина ша шен лайшна, цхьанна бӀаьргана гина а доцуш долу, цхьанна лергана хезна а доцуш долу, цхьанна дага а деана доцуш долу. «والذين كفروا», амма керстаналла динарш, Дала бохург къобал ца дина-кх цара, Дала ваийтина пайхамар тӀе ца лаьцна-кх цара, цунна муьтӀахь ца хилла-кх уьш. Керстаналла дина-кх цара. «وكذبوا بآياتنا». Тхан аяташ харц дина-кх. Цхьацца болу нах керстаналла дан там бу, амма аяташ харц ца дан а там бу. Ийман ца диллина-кх цо. Цхьацца болу нах хӀун до? Ийман ца дуьллу цо, аяташ харц ца до цо, и пайхамар харц до цо, и Делера жайна а харц до цо. Цундела цунна къа доккхо хуьлуш ду, цунна Ӏесалла йоккхо хуьлуш ю. И керстаналла делахь церан боьрза меттиг цхьа жоьжахати ю церан. Жоьжахати масийтта ма юй, даракат, иштта масийтта ворхӀ ю уьш. Ялсамани бархӀ ю, жоьжахати ворхӀ ю. Керстаналла динарш цхьана тӀегӀан тӀехь хир бу, керстаналла дин, аяташ, харцнаш кхин а лакхахь хир бу, тӀаккха Делан динах нах юхабеттарш, уьш кхин а лакхахь хир бу, уьш дӀадоьдуш бу, дӀабоьлхуш бу уьш. Мунафикъ нах уггар бухахь бу. إن المنافقين لفي الدرك الأسفل من النار. Мунафикъ наха, вукху аятехь Тавба сурачохь ма-аллара, уьш жуьжгӀатехь уггар лахара тӀегӀан тӀехь хир бу уьш. ХӀунда аьлча царна бакъо йовза а йовзана, дӀабирзина нах болу дела уьш. Бусалбанеха гӀийлалла, бусалбанеха гӀийла меттигаш керстанна дӀаюьйцу дела цара. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا, шаьш керстанал дина, тӀаккха тхан аяташ харцдина берш барий. فأولئك, уьш бу хьуна, لهم عذاب مهين. Царна сийсазме долу, уьш охьатаӀор болуш долу Ӏазап ду царна. ХӀинца билгалде Аллах Ӏазза ва Джалла. Ялсамани, шена муьтӀахь болчеран джаннатун наӀим, шен шорта ниӀматаш долуш ялсаманешкахь хир бу, шена керстанал дина, шен аяташ харцдинчарна, уьш царна хӀун ду? Ӏазап ду мухӀин. Джаннатун наӀим. Ялсаманеш ниӀмате йолу. Акхарна хӀун ду? Ӏазабун мухӀин. Ӏазап ду, уьш сийсаз беш бу, сийсаз уьш беш долу, охьатаӀуш болу. БалагӀат Ӏилмангахьа мутабакъа олу цунах. Цхьа къамел даладо, цунна бахьана дерг даладо. Красноречие юьйцуш долу. والذين هاجروا, хӀинца والذين هاجروا, хьажалахь. ХӀинца шинний догӀург билгалде Аллах Ӏазза ва Джалла. МуьтӀахь болчарна хир дерг, муьтӀахь ца хилчарна, Ӏеса хилчарна хир дерг. Цул тӀаьхьа боху хӀинца. МуьтӀахь хилларш тайп-тайпана ма буй. ХӀинца хьакъастуш бу хӀорш. والذين هاجروا في سبيل الله. Шаьш хилларш Делан новкъахь хӀиджрат дина. Хьо хьайн махкахь, хьо вехаш волчу махкахь хьоьга дин ца леладайтина-кх. Хьоьга дин леладойтуш дац, хьоьга ламаз дойтуш дац, марха кхобуьйтуш дац хьоьга. Хьо мажа лелайойтуш яц хьоьга, хьан дин леладойтуш дац хьоьга. ТӀаккха хьан бакъо ю шарӀангахьа хьайн динан маьрша йолчу метте дӀаваха. Нагахь ваха везаш меттигаш хуьлу. والذين هاجروا في سبيل الله, хӀиджрат дина Делан новкъахь, Делан новкъахь хӀиджрат динарг, шайн дин эцна, шайн мохк битина, шайн хӀусамаш йитина, шайн гергара нах битина, шайн дин лардархьама кхечу махка дӀабахана берш, ثم قتلوا, цул тӀаьхьа уьш дӀакхелхинехь, Делан новкъахь гӀазот деш уьш дӀакхелхинехь, оцу хӀиджрат новкъахь. أو ماتوا, я белла уьш оцу новкъахь. Цхьаммо вийца ца бай, ца байина, шаьш белла уьш цхьа Ӏожалла тӀе кхаьчча. ХӀун хир ду царна? ليرزقنهم الله رزقا حسنا. ليرزقنهم الله. АллахӀа царна ризкъ, даллани ризкъ лур ма ду царна. Муха ризкъ? رزقا حسنا. Дика долу, хаза долу ризкъ лур ду ша царна боху. Иза ялсамани ю, رزقا حسنا ялсамани лур ю боху ду иза. ХӀинца, والذين هاجروا في سبيل الله، ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة аьлла вукху аят чу, Ниса сура чохь. Делан новкъахь хӀиджрат динарг шен дин эцна, цунна АллахӀа шорта ризкъаш лур ду цунна аьлла. Цундела хӀара дуьххьара кхузахь буьйцурш муьлш бу? Маккахь хилла болу мухӀажирш буй, уьш Маккара Мединате дӀабоьлхучу хенахь цара шайн хӀусамаш йитина дӀа ма баханий уьш, цаьргара дукхах болчаьрга новкъахь боьлхучу хенахь даьхни хьадоккхуш хилла къурайшца. Цара олуш хилла, тхуна юкъера хьо дӀагӀур валахьа, хьо даьхни эцна гӀур вац хьуна аьлла, тхуна дуьхьал, вайн дуьхьал бевлла бу уьш аьлла. Цхьа а царна цунна тӀаьхьа хӀуттуш ма вац аса Мухьаммадана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шуна тӀаьхьа дӀаволуш бе аьлла хилла баха Абу ЖахӀал, совца бе аьлла хилла уьш. Кхана уьш дӀа а бахана сов бовлахь. Шен даьхних кхидерг шуна уьш тӀелетар бу, шуна дуьхьал бевлла бу аьлла. Мединатехь Ясрибехь берш, цо Ясриб олуш хилла Мединатехь. Уьш тӀемалой бу, къонахий бу. Царна уьш тӀехӀиттахь, уьш сов бовлахьа, шайн Шема йохка-эцар йиц ца езар ю аша, Мединатал тӀехъяьлла, аша еш йолу, беш болу и некъ. Цундела цара хӀун деш хилла? Цаьргара новкъахь каравеача, карара ваьлча, цуьнан хӀусам шен дола йоккхуш хилла. ТӀаккха каравеача, киснахь мел капек хьайоккхуш хилла. Хьалаца, лаца чу волуш, чу вулуш хилла. Иштта сецош хилла цара. ТӀаккха шайн даьхни дита-дитина дӀабахана ма бу уьш цига дин хьалха даьккхина. Шайн даьхни, паргӀато хьан ца е, хьан лаьа шен, хьан ца лаьа шен махкахь Ӏа, хьан ца лаьа шен къоман юкъахь ваха. Делахь а АллахӀ иштта дац боху, рицкъ луш верг ша ву боху. Шен новкъахь ахьа дин дуьхьа хӀижрат диний, хьуна хаалахь, ليرزقنهم الله رزقا حسنا. АллахӀ ша царна рицкъ лур ма ду, лур ду цара, ламу тавкид, чӀагӀдеш Ӏарбоша олуш лам ду иза. Ламу тавкид. Нуну тавкид, ليرزقنهم الله, ша Даллани рицкъ малур ду царна боху. Муха рицкъ? رزقا حسنا, хаза хила долу, дика хила долу рицкъ. Ӏелам наха аьлла, дуьненахь рицкъ лур ду царна, къоьлла йогӀур яц царна, Дала шен яздина рицкъ дӀакхочур ду, эхартахь ялсамани а лур ю царна аьлла. Цундела хӀинца цхьацца болу керстанашна юкъахь Ӏаш болу нах бу-кх вайн, оццул кхерам болуш а шайна тахана. Европехь, кхечахь. Оццул цигахь бераш шайгара хьадахар кхерам болуш а, и бераш галдовларна кхерам болуш а. Цигара дӀавахча, и цигахь луш долу алапа, цигара болх дӀабаьлча, кхечахь вахча, ша мацалла лийр ву моьттуш. Шен динана кхерам хила реза хуьлу адам рицкъан дуьхьа. Хьан динна, хьан доьзал динна галдала йиш йолуш хилча. أنا بريء ممن أقام بين ظهراني المشركين, аьлла пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Со гена ву керстанашна юкъахь Ӏаш волчунах. Ша гена ву аьлла. ТӀаккха Ӏелам нах керстанашна юкъахь дӀаваха бакъо ца ло, цхьа Ӏалашо йолуш бен. На постоянной основе цигахь ваха а вехаш, дӀаваха керстанашна юкъахь Ӏелам нах бакъо луш яц. Бехкамаш, хьо рицкъ даккха ваханехь, вахана хьава, я цхьа деша ваханехь, я цхьа лечение ваханехь, иштта бахьанаш ца бен. Хазахета хӀиттийна ма бац Ӏелам наха и бехкамаш, и билмаш. Вау, хьо цига воьду. Хьан доьзал, хьоьга хьан доьзал тӀехь цхьа а контроль а яц. ЦӀа дас-нанас дов дора аьлча, хьоьга организацеш дӀадоккху бер. Хьан мичахь кхин хьуна кара а ца до иза. И доккхийчул тӀаьхьа ара а долуш, чурт тхо цӀечара со, дас-нанас ша чов ма дина, дӀадоьду. ХӀа, цул тӀаьхьа хьуна хӀун хилла ца хаьа, хьо тӀаьхьаваьлча хьо хьа, дукхахваьлла хьа, тӀе а ца кхуьу. Ткъа хьо дӀа а вахана, хьан доьзал керста баьлла, хӀа. Цунна тӀаьхьа керста яьлла, бехке мила ву аьлча, хьо ву боху Ӏелам наха. Ахьа биган дела цига. Хьан дин коьрта хила дезаш ду, дуьнен тӀехь хила дезаш ду. Цундела болу Делан новкъахьа шен дин лардеш, хӀиджрат дой цхьаммо, хьо мичча вахча, мичча вахана хьан дин лардеш, хьайн доьзал дин а, гӀиллакх а хьо лардеш, хьо дӀаваханий, хьуна АллахӀа хӀун боху: «ليرزقنهم الله رزقا حسنا», ша царна дика долу ризкъ лур ду боху царна. Ӏелам наха аьлла, дуьненахь лур ду, эхартахь лур бу. ХӀиджрат динера аьлла, пайхамар, мухӀажирш Маккара Мединате дӀабаханчул тӀаьхьа маца битиний уьш? Ца битина, даа хилла церан, мала хилла церан. Цул тӀаьхьа даккхий гӀаланаш хьалийлина, трофейш, хӀонцанаш караяьккхина, дукха даьхни кара даийтина царна, Маккахь доцучул а сов. Иштта хӀара хьукма, Ӏелам наха боху: «العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب», боху. Къуръан чохь, суннат чохь деана долу дешнаш дуй, аят алахь, тексташ юй, церан маьӀнехь ду, дешехь долу маьӀна дуй, цу юккъера маьӀна ду цигахь лууш дерг боху. Къаьсттина цу цхьа бахьана, цу хьокъехь деана долу бахьана тӀехь дацлуш дац, сецца дац боху цара. Асхьабашна тӀехь сецца дац иза боху цара. Къемат даллалц шен дин лардеш хӀиджрат дина дӀавахана волу стаг вуй, цунна АллахӀа ша рицкъ лур ду боху, шен дин лардеш ваханехь, дуьненахь, эхартахь. ХӀунда, «وإن الله», баккъал ша ву, «لهو خير الرازقين», шен рицкъ лучарах уггар дика рицкъ луш верг ву хьуна ша боху цо. Ӏелам наха хӀун боху? Рицкъ луш верг АллахӀ бен ма вац, тӀаккха рицкъ луш ша дика верг хӀунда ву аьлла кхузахь. Кхечара рицкъ ду, делахь и рицкъ ша АллахӀа шайна делла рицкъ бен дац иза бохург ду аьлла. Дуьнен чохь хьо мехкан цхьа меттахь, хьо керста махкахь Ӏаш ву хьо. Хьуна цигахь тӀедогӀуш алапа ду. Хьан рицкъ аца хьан работодатель ву, цуьнгара хьакхочуш ду-кх хьуна. Бахьана и ду-кх. Хьуна хаалахь, и Делера ду и бахьана. И рицкъ хьуна кхочуш, цуьнгахула и рицкъ кхочуш верг вуй, цо хьуна лур ду хьо, хьан дин лардеш, хьо кхечарна дӀавахча хьуна рицкъ боху цо. Хьан рицкъ хьо дан ма дина, хьо ден-ненан кийрахь хьуна долу биъ бутт ма кхаьччахь чу яздеш ду хьуна, цхьаболчара 40 де ма аьлла цхьаболу Ӏилманхо. 40 де ма дуьзна. ТӀаккха хӀун боху АллахӀа Ӏазза ва? ХӀун дийр ду ша Делан новкъахь хӀиджрат дина болу нахана, шайн дин хьалха а даьккхина? «ليدخلنهم مدخلا يرضونه». Ша уьш биггани буьгур ма бу, уьш реза болу метте чу буьгур бу ша, уьш реза болу хӀусаме буьгур бу ша. Уггар стагана рицкъана коьрта хӀун ду? Чу ваха хӀусам ю-кх, хӀусам еза-кх, чу ваха меттиг еза-кх, езий? И ца хилча стаге, цунна рицкъ кхочуш ца хуьлу-кх, цунна паргӀато кхочуш ца хуьлу, цундела боху цо. Мудхал чу воьду меттиг ю. «ليدخلن», ша чу биггани уьш буьгур бу, «مدخلا». Чу буьгуш йолу метте, хӀун меттиг ю иза? «يرضونه», уьш реза болуш. Ялсамани ю аьлла кхузахь Ӏеламнаха. Цундела хьо кхачча, хьо ялсамани чу дӀакхаьчча вай паргӀато ду. Дуьнен чохь долчу хенахь цхьа квартира, цига квартира чу, хӀусам чу волу, хӀусам чу, дехьа чу волу, иштта лелаш ду, паргӀато езаш адамийн. ПаргӀато хьуна хуьлуш яц дуьнен чохь. ялсамани чу дӀакхаьчча бен, оцу меттехь бен адам паргӀат долуш дац. Дера а дац. Ахьа тахана цхьа хӀусам йо. Йо, хьан йина валий, йина валий. Хьо йина валий. Дуьххьара цхьа хӀума галле волу хьан, хийца езаш хуьлу ахь. Тишло, юха хийца йо ахь, юха хуьйцу ахь, юха хуьйцу ахь, иштта ду иза. Хьо паргӀато яц оцу дуьнен чохь. وما متاع الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Дуьнен чохь долу дахар дан ма дац, шу Ӏехавар бен. ليدخلنهم مدخلا يرضونه, ша уьш буьгур ма бу, уьш реза болчу хӀусаме буьгур бу ша уьш. وإن الله, хьажал, وإن الله, баккъал АллахӀ, لعليم, хууш верг ву хьуна. Хьалим, сихоцург ву хьуна. ХӀора цӀераш а, Ӏалим, Хьалим, цӀераш хӀунда яхкина? Сифат хӀунда яхкадо АллахӀ Ӏазза ва Джалла? Хьуна хаалахь, хӀора аятан тӀехь долуш долу иза цӀе ялахь, цуьнан сифат далахь, иза аьлла цхьа Ӏалашо йолуш далуш ду. Ӏалим, ша хууш ву хьуна, боху цо. ХӀара Къуръан, шу Къуръан чохь юха повторяться деш ду боху, востоковедчи иза дац. ХӀора карладохуш дерг дуй, шен цхьа Ӏалашо йолуш долуш ду. ХӀора шен цхьа маьӀна долуш ду, цхьа хьикмат долуш ду. لعليم, шена хаьа боху хӀижрат дарий, Делан дуьхьа дина, динарг мила, мила воцург а. Делан новкъахь хӀижрат дина хьан веана ша бохуш. Ша верг а вац Делан дуьхьа хӀижрат дина, дин дуьхьа веанарг. Цхьацца верг дуьненан лохуш веана хуьлу, цхьацца верг кхин цхьа Ӏалашо йолуш ваханарг хуьлу, зуда яло ваханарг хуьлу, пайхамар заманчохь ма-хиллара. لعليم, ша хаьа хьуна, Делан дуьхьа хӀижрат динарг, Делан дуьхьа лелаш верг мила ву шена хаьа, الحليم, ша собаре ву, сиха вац ша боху. ХӀунда, хьанна вац ша сиха? Иза наха динах юхабетташ, цаьрга хӀижрат ца дойтуш, шен аяташ харцдеш болу нах бац, царна сихвелла, царна бекхам ца бо ша боху. Дуьнен чохь ша тоьхна йолу хан яц, ризкъ цаьрга хьаоьцуьйту ша боху. Хьаэццал собар дой, эхартахь бен ша бекхам беш вац боху. ذلك. Шадерг дара вай дийцинарг. ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله. ХӀинца ذلك, хьалха дийцина долу шадолу къамел дац, и хӀунда аьлча, хьуна хаалахь, АллахӀ ша ницкъ кхочу, لهو خير الرازقين элира цо, ша ризкъ луш верг ша ву боху цо. ТӀаккха ша массо а ялсамани чу вахийта хьашт верг, ялсамани чу вуьгуш верг, хьан ялсамани йо, ялсамани чу вига а, цу чохь ризкъаш дала а ша ницкъ кхочу верг ву. ТӀаккха кхул хьалха дина долу къамел тӀедоьдучуьра ишара олу кхара, ишар. ТӀаккха юха ялсамани хьакъ ялсамани чу вахийта а, шен аяташ харцдинарг иза жоьжахати чу бахийта а, оцу массо а мо тӀехь ша ницкъ кхочу верг ву боху цо. Цундела хаалахь боху цо, оцу меттехь ша ницкъ кхочуш хиларе терра, хьуна хаалахь, ومن عاقب بمثل ما عوقب به. Цхьаммо цхьанна бекхам беш хилахь, шена бина чӀагӀо, и бохург хӀун ду? Шена цхьаммо зе дина-кх, хьуна цхьаммо зе дина. Хуьлийла хьан цхьа хӀума хьаяьккхина хьоьгара. Я хьуна цхьаммо тоьхна. Хьайн зуламхочунах цуьнан чӀир хьаэца йиш йолуш вуй хьо? Ахьа хьуна дина дерг дӀадекъа-кх ахь цунна сов ца волуш. فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم. Шуна цхьаммо зе динехь, аша шайна дина долчу хӀуманна шайн чӀир хьаоьцийла, цо динчул сов ца волуш. بمثل ما, нисса дан деза. Хьан куьг даьккхиний цо, нисса куьг доккхур ду. Оккхул куьг даьккхинехь хьан бакъо яц, хӀоккхул куьг даккха цунна. ХӀоккхул цо даьккхинехь хьан бакъо яц, кхоччуш даккха иза. Цундела хьуна цхьаммо зе дина, зулам дина, хьайн зуламхочун ахьа хьайгара чӀир эцна. Цунна бекхам бина ахьа, цо хьуна, цо дина долу зене хьаьжжина. Цул тӀаьхьа, ثم بغي عليه, цул тӀаьхьа вукхо юха хьуна зулам доккху. ХӀокхо шен чӀир сов ца волуш, эца ма-езара чӀир хьаэцна. И чӀир хьаэцча, важа ца Ӏебаш, юха а кхунна кхин цхьа хӀума цо дахьа, кхин тӀехваьлла, юха а цо цунна зе дахьа, зулам дахьа, لينصرنه الله, АллахӀ ша толлани а толлавийна ма ву, гӀо доккхур ма ду ша боху окху шолгӀачуьнгара. Масалан, масал даладо вай. Хьан стаг цхьаммо цхьаъ вийна. Ахьа куьйга бехке верг дӀавийна. Всё, хьан динарг дӀадина ахьа. Герз тоьхна вийна, герз тоьхна вийна. Тур тоьхна вийна, тур тоьхна вийна, сов ца волуш. Цул тӀаьхьа, а вон а воьду вукхо кхин цхьаъ хьан вехьа. Кхин цхьа хӀума дахьа хьуна цо. АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша хьуна укхунна тӀехӀуттур ву боху. «لينصرنه الله». Ша хӀоттани хӀу тӀехӀуттур ма ву цунна, ша даккхани гӀо доккхур ма ду цуьнгахь боху. Укхунгара. А бекхам ца беш, хьо Ӏад Ӏийнехь, хьуна цхьаммо зулам динехь, хьуна, хьоьгара АллахӀ хьуна тӀехӀоттар, хьоьгара гӀо даккхара, и кхин а герга ду боху Ӏеламнаха Ӏазза ва Джалла. Цундела, хьуна ма мотталахь, ахь тахана, ахь цхьаьна зе динехь, цхьа зулам динехь, тахана хьоьгахь ницкъ бу, тахана сов вала йиш ю хьан, хьуна иза АллахӀ дицина Ӏаш ву. «فلا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون». Шуна моттане ма мотталаш, АллахӀ гӀопал ву зуламхоша лелош долчу хӀуманна. «إنما نؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار». Цхьа ден дӀадуьтуш ду ша, бӀаьргаш дуй, гӀеллур долу, охьатаьӀна хилла де дуй къематде, цунна дӀадуьллуш ду ша и боху. ГӀопал вац цунна. Хьо ма хилалахь зуламхочун агӀор, дӀа ма таӀалахь. ХӀун хир ду, цӀе хьакхалур ю хьох. «ولا تركنوا إلى الذين ظلموا», зуламхой болчу агӀор дӀа ма таӀалахь. Зуламхочунца ма валлахь, мискачун зе ма делахь. ХӀун хир ду? «فتمسكم النار», цӀе хьакхалур ю шух боху. Зуламхочун, зуламхо вуй, цунна цӀе хьакхалучу хьуна цунна цӀе хьакхалур ю хьуна. «إن الله لعفو غفور». Баккъал АллахӀ ву لعفو, гечдеш ву ша боху. غفور. Къиношна гечдо ша. КъинтӀера, لعفو, къинтӀера волуш ву ша, غفور, гечдеш ву ша боху. Цундела хӀара цӀераш хӀунда яьлла кхузахь боху? عفو، غفور. ХӀорш аяташ дуьйцучу меттехь عليم، حليم элара цо. Ма дийцара, цӀераш хӀунда яьккхина. Кхузахь عفو хӀун боху цо? Гечдан йиш йолчу хьан дӀадекъа йиш йолчу хенахь, хьо гечдеш, гечдой, дика ду хьуна боху дуй. Ша ву хьуна гечдеш верг. Ша гечдеш верг ву хьуна. ТӀаккха хьо гечдеш хилалахь. Ша тӀехӀуттур ву хьуна боху ду иза. Делан тобанах хилалахь хьо боху ду цуьнан. غفور. ХӀара عفو къинтӀера волуш верг ву ша, къинтӀера хьо шу хила йиш вовшах къинтӀера долу. Хьан дӀадекъа йиш йолуш ахь, хьан чӀир эца йиш йолуш ахь, хьан ницкъ болуш ахь, хьо къинтӀера волий АллахӀ дуьхьа. Уггар диканиг ду иза. Ша ву къинтӀера волуш верг ву, غفور, гечдеш верг ву. Ша гечдан йиш юй хьан, ца хуьлу, масалан, тӀемашен туьйху-кх. Хьан бер охьадилла дийна. Хьуна оккха чӀогӀа хьоме долу бер дийна. ТӀемашен туьйху, хууш ца тоьхна, галваьлла тоьхна. Хьан ца хууш делчам, шарӀангахь ца хууш ву. ХатӀа олий цунах. Ца хууш делчам чӀир екъа бакъо яц, делахь дие йоху цигахь. Выкуп йоху. Амма хьо бехк а болуш, ца хууш ца оцу нах, хьо машен воьдучу хахкийчул сов хаьхкина къахь. Правилаш, ну, красный оьцуш хаьхкина къахь. Цигахь цунах شبه العمد олу цара иза, иза хатӀа яц, ца хууш дина дац иза. Хаа хууш, преднамеренно дина дац, цу юкъахь ду. Аца хаа хууш, преднамеренно динчух тера долуш дерг олу. Цигахьа чӀир екъа йиш ю. Ахьа цхьана бер охьадилла. Аса нах къинтӀера вала эха, иза беха. Аса меттехьа дӀадекъа йиш ю хьан, ницкъ бу хьоьгахь. ДӀадекъа йиш ю хьан. Выкуп яккха йиш ю хьан цаьргара. Делахь ахьа хӀума ца диккха. Делан шира Ӏаддита къахь иза. Хьо Аллахьан инзаре лекхар ву. Цул тӀаьхьа хьуна шайтӀа осалш ма дойла. Ахьа и дина, важа цул тӀаьхьа цхьаболу нах гӀиллакх доцуш хуьлу. Цигара дукха оьшуча, накъосталла ца деш хуьлу цхьаццаберш. Кхидерш хуьлу. Ахьа уггар хьалха ахьа дина долу Делан шира ахьа цкъа гечдина аьлли, цу тӀехь латта веза. Делан шира дуьхьа яьлла хьо езаш валахь. Васвас ма дайта хьан шайтӀан. Иштта хьуна цхьаммо гечдинехь, хьо ледар ма хила. Оцу нахана даккханца йистехь латта. Оьшург хилийта хьан хӀума, декхар вахана а хӀуъа дина. ТӀаккха гӀуллакх дӀа ма деза дахьа, кхин связи ца болуш берш а хуьлу. Иштта ледар сийсаз ма хила. إن الله, Аллахь ву, لعفو, къинтӀера волуш, غفور, гечдеш боху. Шу хилийша иштта боху, вовшах гечдеш хилийша, къинтӀера долуш а хилийша. ذلك, Аллахьа, ذلك боху цунна. Хьажал, окхунна. Аллахь юха а ницкъ хилар гойтуш ду. لينصرن, Аллахь ша гӀо даккха. ГӀийлачуьнгахь гӀо даккха ша. Ницкъ кхочуш ма ву ша боху, ша гӀо доккхур ма ду цуьнгара боху ша. Ша цунна тӀе гӀуттур ву ма боху. Цундела боху. Иштта хӀун муха гӀуттур ву ша? ХӀинца хьо масал далуш ду. Шен мел ницкъ бу гойту хьуна цо. ТӀе гӀотта. ذلك, муха боккхур бу, муха, Кхузахь Ӏилман масийтта, кхузахь цу шинна юкъахь зӀе хӀун ю аьлча, мунасаба хӀун ю аьлча, дуккха къамел ду, делахь уггар дукхах болчу аьлларг хӀун ду? Ша тӀегӀуттур ву, ша гӀо а дийр ду, ша рицкъа лур ду, ша гӀо а доккхур ду боху цо. Муха ду аьлча, ши даккха, тӀегӀотта, рицкъ дала, гӀо даккха ша ницкъ кхочу муха хаьа хьуна? ذلك, ша вала дела, بأن الله يولج الليل في النهار. Ша буьйса яц, ден чу ма юллу ша боху. ويولج النهار في الليل. Де ду иза буьйсанна чу а дуьллу ша, буьйса ден чу а юллу ша. И бохург ду. Де буьйса хийцало вайна. Аьхкан тӀехьа буьйса йоца хуьлу, де де хуьлу, хуьлу аьхкан тӀехьа. Ӏаьнна тӀехь бӀостанехьа хуьлу. Буьйса яхло, де доца хуьлу. Цундела боху цо ша. Ша де буьйсан чу а дулли, чу а юлли, де буьйсан чу а юлли, и буьйса яхйо ша. Я буьйса ден чу а юлли, де дахдо ша. Иштта цхьаъ яхъелча, важа кӀезиг ма лой, хӀара дахделча, важа кӀезиг лой. Иштта боху ду цо. Иштта ша де буьйса хийца а хуьйцуш, де буьйса хийцалуш ду, хийцалуш ду. Цхьа нагахь буьйса яхъеш, де дац деш. Хьан вогӀу ша? Ша дерг ша деш ду, мила ву и деш верг боху цо. Шигахь ницкъ хилар билгало яц шуна и боху цо. وأن الله سميع بصير, АллахӀ ша хезаш ву боху, гуш ву боху. ХӀара ши цӀе хӀунда яьллина? Ша хезаш ву. Аша мел лелош а зулам дечу хенахь, аша Делан дуьхьа, аша цхьамма олучу хенахь, ша виг хезаш ву хьуна ша боху. Аша ма хазийтийла АллахӀ реза верг бен. Аша ма олийла АллахӀна дезарг бен. АллахӀ оьгӀазвахаш волу, цунна оьгӀазло тӀеялуш долу хӀума ма олийла аша боху. Аша хӀиджрат далахь деш дерг. Аша Делан дуьхьа шу гечдеш хилахь Делан дуьхьа. И ша дерг а, АллахӀ ша дерг ша хезаш ма ву боху, аша мел олург. Басир, массо а гуш ма ву ша боху, аша мел деш дерг. Дика дерг, гӀо дерг массо а гуш ма ву. Цундела хьо де кхоччуш Делах тешаш валахьа, ахьа АллахӀ реза воцург эр дац ахьа. АллахӀ реза воцург дийр дац ахьа, хьо нахана гуш вацахьа. Нах Ӏадбита шена гуш ма ду, ша дерг хезаш ду шена, ша дерг гуш ду шена боху цо. Аша ма олийла, ша реза верг бен. Аша ма дойла, ша реза верг бен. Аша къайлахь аьлларг, гуш аьлларг, ша дерг шена аша Делан дуьхьа динарг, Делан дуьхьа ца динарг, чохь дерг, массо а ша хууш ву шуна боху цо. Дог цӀена хилийша шен царний. ТӀаккха боху цо: хӀунда ву ша юха а дуьйцу ша, ницкъ массо а хӀуманна тӀехь хезаш ву ша, массо а гуш ву ша, гӀо даккха ницкъ кхочуш ву ша, де буьйсий хуьйцуш ву ша, де буьйсанна чу дуьллу ша, буьйса ден чу юллу ша, цхьаъ дахдо, важа яцйо. Ша дерг а, ذلك, хӀунда до и ша дерг а, ذلك, хӀунда ду хаьа ша дерг а, بأن الله هو الحق, АллахӀ бакъ верг волу дела. Шен Ӏибадатта бакъ волу Дела ша волу дела. Ша воцург шен Ӏибадат хьакъ долу цхьа а воцу дела, и сифат шегахь ду. وأن ما يدعون من دونه, аша кхойкхуш верг. Делиг а ца го, кхечаьрга аша кхойкхуш, аша цӀушшиг кхойкхийла аша, маликшиг кхойкхийла аша, я диччиг кхойкхийла, малхиг, буттиг бен а дац, адамашка бен а дац. Аша кхойкхуш дерг а, Делиг а ца кхойкхуш. هو الباطل, и галдаьлла дин ду шуна. وأن الله, бакъала АллахӀ, هو العلي, Ӏали, массо а хӀуманна тӀехь лекханиг, сийлахь верг, ницкъ берг, массо а хӀуманна тӀехь кхочуш верг АллахӀ ву хьуна, الكبير, сийлахь воккханиг ву хьуна, массо а хӀуманна шегахь ницкъ берг ву хьуна. Цунна цхьаьна, шена цхьаьна Ӏибадат дайша. Шега дехийша, шегара гӀо лацийша, шегара рицкъ лахийша, ша дерг а сифаташ шена цхьаьна Ӏибадат де, баккъал Дела ша бен вац шуна. Дин дуьхьа, хӀиджрат дечу хенахь Делан дуьхьа дайша. Аша гечдолчу хенахь Делан дуьхьа гечдайша. КъинтӀера долчу хенахь Делан дуьхьа къинтӀера долийша. АллахӀ реза верг бен ма алийша, АллахӀ реза верг ма дайша. Массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочург, ша дерг хезаш верг, гуш верг, хьуна рицкъ дала а, хьо ялсамани чу вахийта а, хьуна Ӏазап дала а, массо а хӀуманна ницкъ кхочург ша ву хьуна. Шен Ӏибадат дан хьакъ долуш ша бен вац хьуна. Шега кхайкха, ша воцчуьнга цхьаьнга ма кхайкха, шега деха, ша воцчуьнга цхьаьнга ма деха, шена тӀе товжахь, и воцчуьнга цхьаьнга тӀе ма товжа. Цуьнга хьастало, кхечаьрга ма хьестало. Цуьнан хьалха охьатаӀа, кхечаьрга ма таӀа. Цуьнга сатесна хила, кхечаьрга сатесна ма хила. И ву, ذلك بأنه هو الحق. АллахӀ шен бакъ волу Дела шен Ӏибадат хьакъ дерг АллахӀ бен вац хьуна. АллахӀ воцчу кхечуьнга аша кхойкхий, и галдаьлларг ду шуна боху. Тилар ду шуна. وأن الله, АллахӀ, هو العلي, лекханиг ву хьуна, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш верг, ницкъ берг, сийлахь верг. الكبير, уггар воккханиг, уггар лекханиг. Хьакъ волчу АллахӀа Къуръанах кхетар лойла вайна, хӀара дешар лойла вайна, хӀара Ӏамал яр лойла вайна. Къуръанца вай дахарш дӀа а тодойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Хаттарш далахь, хаттаршна жоп дала хьожа вайша. Фарз тӀетилле, ният я тоба дан деза боху, дан дезахь, муха дан деза? Массо а къинна дан деза тоба. Муьлхха къа далахь, зударшна фарз леладар иза ваджиб ма дуй, фарз ма дай. يدنين عليهن من جلابيبهن. Шайн коьрта туьллуш хӀуманаш царна шайн четош дӀахьулдойла цара. ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها. Шайн дехазалла гучу ма йолийла цара, гучуяьлла йоцург аьлла. Юьхь, куьйгаш аьлла, цхьаболу Ӏилманхоша, цхьаболчара тӀейогӀуш джилбаб церан духар аьлла. Цунах хаза хилар, цунна и зиби дац, гайта йиш аьлла. ولا يبدين, гучу ма йогӀийла цара. واليد, тӀаккха охьа тосийла цара. Валла аьлла. Дойла цара аьлла. ТӀедиллина ду хьуна. Ваджиб ду. Фарз ду. И массара лело дезаш ду. Жима йолуш йоӀа ламаз хахула, ламаз дан цунна тӀекхаьччи, хан тӀекхаьччи цунна. 15 яьлла олий вай. 15 яьлла бохург, прямо 9 шо кхаьччу хенахь дуьйна кхин а хьалха. Хьо къанъяллалц, къанъеллачу хенахь зуда цунна тӀехь дац ваджиб. Маре гӀур йоцучул хан тӀекхаьччу хенахь, къанъеллачу хенахь. والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح. Огар къанбелла болу зуда буй, маре гӀур боцуш болу. Царна дац тӀехь. Кегий зудабершна дац, 9 шо кхаьчча хенахь дуьйна, зудашна фарз леладар ваджиб ду. Гучу ма йогӀийла шайн дехазаллаш аьлла. ТӀаккха хьо гучу йогӀуш леллехь, хьо Дала хьайга де бохург ца дина ма хуьлу, Ӏеса ма хуьлу, тӀаккха тоба бохург ду. Тоба дара баккъала а цунах хӀинццалц ца лелина долу фарз. Цунна тоба а дина. ХӀинцачул тӀаьхьа фарз доцуш. Кхин ара а эр яц со аьлла, иза чӀагӀо а хила еза хьан. И дичахьана хьан тоба кхочуш ду Дала мукъалахь. Багахь ас тоба дина, ас бохуш, дийца деза аьлла хӀума дац, даг чохь баккъала дохко яьлча. Дала матта олу тӀечӀагӀдеш дика хир ду. Ас хӀинццалц фарз долу ца лелош со мел ас дина долу къа баккъала дохко яьлла-кх со. Кхин хьарча дийр дац ас Дала мукъалахь. ХӀинцачул тӀаьхьа АллахӀ муьтӀахь хир ву ша, фарз доцуш ара а эр яц ша аьлла. И нийят дичахьана кхачаме ду. Лекха волчу АллахӀа аьтто бойла, тавфикъ лойла. Фарз даций, тӀейогӀу хӀума яций бохуш, бахьанаш ца лелош, шайтӀа васвас ца тӀейогӀу хӀума яций бохуш. Лело гӀертачуьнга юй, цо баккъала Делах кхоьруш лело гӀерташ, цо хӀуъа дой, бахьана леладой. Пайхамар заман чохь асхьабаша зудаш муха дина? رحم الله, Ӏайшас аьлла, رضي الله عنها, رحم الله المهاجرات الأول. Дала къинхетам бойла дуьххьара хӀиджрат дина хилла болу мухӀажир зудий бац, цара хӀун дира? И аят доьссинчу хенахь, хьиджаб тӀетилла аьлла аят доьссинчу хенахь. Цара хӀун дира? Шайн коьрта туьллуш хӀуманаш яц хьаъ сихха ятӀайина, шайн дегӀа тӀе дӀахьулйира цара аьлла. Уьш Ӏа а ца Ӏийра шайн тӀедогӀу духарш дуй, даций бохуш. Сихха шайн тӀекхуьссуш хӀума ятӀайина, шайн духарш цуьнан дӀахьулбелира уьш аьлла. Аят доссара царна. Цундела дӀакъовла гӀерташ зуда хӀуъа дина цхьа, еха пхьуьйш доьхна, цхьа йолка, цхьа агӀор дӀатиллина, хӀуъа дина цхьа дан гӀерташ хуьлу. А дӀакъовла а елла, юха воккха пхьуьйш гуш, там, юха тӀелетта хӀуманаш лелош, дӀакъовла елла хьиджаб тиллина олу, амма хьиджаба ца хуьлу иза. Ша массо а хьакхийсул, ша долу кеччалха, басар, пудар, ша дан хӀума до, йолкхам до хьуна тӀехь, амма дегӀ тӀелетта хилча, цунах хьиджаб ца олу. Хьиджаб маца хир, муха хир шу? шуьйра хила езаш ю, чекх ца гуш хила езаш яц, тӀе бӀаьрг хӀуттуш хила езаш а яц. Массо а зудчун, оцу шахьар чохь зудчун лелош долу духар хьакъаьсташ хила дезаш дац. Оцу шахьар чохь зудчун Ӏаьржа духар леладо, ахь Ӏаьржа леладо. КӀай духар леладо, цара кӀай духар леладо. Цара массара Ӏаьржа духар лелош, юкъа кӀай духар дуьхьал араяьлла йиш яц хьан, я бӀостанехьа. Уьш шайбиш кӀай духар лелош балахь, хьо Ӏаьржа духар дуьхьал араяьлча, нийсдолу тӀе бӀаьрг хӀуттуш хила ца деза, я цӀаро цӀе, я буро можа. Нахана юкъа хьакъаьсташ духар хила ца деза иза. والله تعالى أعلم وأحكم. КӀантан Ӏакъикъат деш ши уьстагӀ бен безий боху? Суннатехь дерг ши уьстагӀ бер ду. ЙоӀана цхьа уьстагӀ бийр бу, кӀантана ши уьстагӀ бийр бу. И суннат ду иза. Амма хьан ши уьстагӀ бен бацахь, цхьаъ бийча кхачаме ду аьлча, цхьаъ бийча кхачаме ду. Шиъ ца бийча Ӏакъикъат дан йиш яц моьтташ иштта дац шуна иза. Шайга далуш дерг ду ахь дичахьана. Шиъ бен таро яц, цхьаъ бийча кхачаме ду. Ӏакъикъата, ма-хуьллахь, дахьаш, ворхӀалгӀа дийнахь деш ду Ӏакъикъат, бер дуьнен чу ма даьллехь. ВорхӀалгӀа дийнахь ца динехь, тӀаккха муьлххачу хенахь дора ахь иза. ТӀаккха цӀалли цӀа тӀе дина дацахь, стага шена тӀе дина дац, ша шена тӀе дан йиш воккхачул тӀаьхьа. Цхьаболу Ӏеламнаха хан ворхӀ де дӀадаьллачул тӀаьхьа хан дӀаяьлла аьлла ду, делахь а дукхахболчара магадо иза. والله تعالى أعلم وأحكم. Можно ли убивать комаров, аьлла яздина цхьаммо. Хьуна зе деш йолу хӀума е йиш ю хьан, са долу муьлхха елахь. Зе деш йолу хӀума хьан е йиш ю. Муьлхха елахь са долу. Цундела чуьрк хуьлийла, моза хуьлийла, ахь бийча цхьа хӀума дац. Амма خمس من الفواسق يقتلن في الحل والحرم аьлла. Амма пхи хӀума, уьш хьанал, Маккахь валахь, еза территори тӀехь валахь, вацахь вуьйш ю аьлла, билгалъяьккхина цхьа пхиъ ю. Ӏакъраби, скорпиони, тӀаккха ю цхьацца, хьеда и, цхьа оцу копчик олу меттахь цунах, иза маца билгалъяьккхина. Амма кхин йолу хӀуманаш паргӀате йиш йолуш ву, валлаху аӀлам. Рузба ламаз динчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа делкъа ламаз дан деза аьлла. Делкъа ламаз Ӏеламнаха маца деш ду? ХӀинца хьал муха хилла, вай дийца-дийцар иза. Цхьана шахьар чохь ши рузба хир дац аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Шахьар чохь доккха маьждиг хуьлу, жамиӀ олу цунах. Цигахь до массара рузба. И маьждиг чохь рузба динчул тӀаьхьа делкъа ламаз деш дац. И ши рузба, делкъа ламаз маца деш хилла, цхьана шахьар чохь дан дезаш а доцуш ши маьждиг ду-кх. ХӀара дуьзна а доцуш, важа маьждиг ду-кх, динах цхьаммо. ТӀаккха шиммо рузба дӀадехкина. Хьалха дехкина, хьан дехкина ца хаьа, оцу меттехь шеко ца хилийта деш хилла иза, Ӏеламнаха жайнаш чохь аьлла ду и рузба. Цундела, иштта в основе, рузба делкъа ламаз дан дезаш дац. Иштта хӀума тӀе а тойжина, цхьаммо делкъа ламаз деш дарий, шен масийтта шахьарш чохь долу дела, рузба деш меттигаш масийтта йолу дела, цхьаммо деш делахь, цуьнга цхьаммо тӀе а тойжина, цуьнга кхин ала хӀума дац. Амма в основе деш дац иза. Валлаху таӀала аӀлам. ХӀокху хаттарна цхьаммо жоп ца луш шен баха. Ахь бежан хи чохь садукъ делла белча баа мегаш бац, даа мегаш дац боху, амма чӀара хи чуьра хьала баьккхина, бен ца буьйш, баича баа мегаш дуй боху. Ду. ЧӀара хьукам кхин ду, хи чохь болу. Амма латта тӀехь йолу хӀума, иза урс хьаькхний бен яа мегаш дац, яа мегаш йолу хӀума. А хи чуьра чӀара, «هو الطهور ماؤه الحل ميتته», аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза хи чуьра, хи цӀена ду ламаз эца, лийча хи тӀе даккхара. Цу чохь елларг юй, иза елларг мегаш а ю аьлла. Цунна шен хьукам хьакъастийна ду. Латта тӀехь егий, хи чохь егий, цхьа дац церан хьукам. Латта тӀехь йолу хӀума урс хьакха деза. Амма, масалан, иштта хи чу боьдучу хенахь, охотиться дечу хенахь, например, хьо цхьа тӀевеана, талуш ву хьо. Ахьа бадин сайцахь хи чу боьжакх, леш бу-кх иза. Ахь цунна бисмилла аьлла, ахь цунна эццахь хӀума тухахь, цунна цхьа жима цӀий даьккхича, и цу чохь садукъ диллахь, ахь хьалабаккхахь, иза хьуна баа мегар ду. Цунна хьукам кхин агӀор ду. Церан хьукам цхьаъ дац. Хи тӀехь веги, хи чохь веги цхьаъ дац. Хи тӀехь йолу, хи чохь йолу хӀума ша елча яа мегаш ю, цу чӀара берг, кхин берг. Хи чохь йоцург ю, цунна урс хьакха деза, валлаху аӀлам. Бакар хаттар дуй цигахь цхьа? Ламинирование ресниц и брови, есть ли составы халяльные? Иштта хӀуманаш, суна хуур дац, делахь суна хууш дерг хӀун ду. Суна хууш дерг хӀун ду? Хи дуй, хи юьхь хуьлучу хенахь, хьан цӀоцкъамаш тӀе хи кхета дезаш ду. Юьхь тӀе, цӀоцкъамаш тӀе и хи кхеташ даций, тӀаккха хьан ламаз кхочуш хуьлуш дац. Иштта мӀараш тӀе, цӀоцкъамаш хуьлийла иза. Уьш а йила езаш хӀуманаш ю. И إزالة ما يمنع الوصول الماء إليه من البشرة олу цара. ДӀаяккха езаш ю, يجب إزالة. Хьан цӀока юй, цу тӀе хи дӀа ца кхочуьйтуш йолу хӀума дӀаяккха езаш ю. И дӀа ца яьккхича хьан ламаз кхочуш хуьлуш дац. Ламинирование, цара хӀун до цара, суна ца хаьа, хи дӀакхочуш я ца кхочуш цигахь эча. И кхачахь, хӀума дац, ца кхачахь, мегар дац иза. Ши хаттар ду боху, Къуръан тишделча, лазийна хӀума хилча, цунна хӀун дан деза? Уггар цуьнга лераме хӀун хир ду? Иштта дукха тишделча, и хилча дагадеш гӀолехь ду. Ӏусман ибн Ӏаффанас ма дагийна Къуръанаш. Цо хьаэцна. Цо хӀун дина? Тайп-тайпана къираъат йолчу хенахь, Хьафса юрт чохь долу Къуръан хьадаийтина, схьа а дайина, Абу Бакр волчу заманчохь вовшахтоьхна дерг. Цул тӀаьхьа кхин а цигахь ладжна комитет хӀоттийна, юха цара вовшахтоьхна иза, цунга хӀара коьрта долуш кхидерг аьлча вовшахтоьхна. Цул тӀаьхьа масийтта копи яьккхина, хӀора шахьарчу цхьацца копи дӀахьо, кхидӀа деш хьаийца дагадеъ аьлла цо. Иштта цхьа тиштал Ӏа доьшур доцу Къуръан далахь, я цхьа даьтта хӀума далахь, и дагийча гӀолехь хир ду. Валлаху таӀала аӀлам. ДоӀан жоп ца далар хӀун бахьана? ДоӀан жоп ца луш долу бахьанаш, къинош ду, хьарам рицкъ ду. Масалан, пайхамар ма аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа накъост хилла, новкъахь ши куьг хьаладахийтина, коьртахь хӀума йоцуш, ченах вуьзна. Я Рабб, я Рабб, бохуш, ши куьг хьаладахана доӀанаш деш. Пайхамар со аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «МатӀӀамуху хьарам», йиъш ерг хьарам ю цунна, «ва машрабуху хьарам», хьарам молуш ерг ю цунна, «ва гӀузия бил хьарам», кхиъна ву иза хьараман тӀехь, «фа анна юстаджабу ли залик». Цунна хӀун аьлла доӀан жоп лур ду? Цундела уггар коьртаниг доӀан жоп луш, хьан рицкъ тӀедогӀуш долу рицкъ хьо хьанал ду я дац? Хьо хьайн доьзална хьанал рицкъ даа луш ву я дац? Хьо риба лелош ву те я вац те? Хьан болх мегаш бу, шарӀан мегаш бац, хьажа ма вези. Иза доӀанна жоп ца луш долу ду. Кхин шолгӀа къинош хьачдар а ду. ДоӀан жоп ца луш долчу хӀуманашех. ТӀаккха хӀун дича доӀан жоп ло? Къиношна тоба дича, истигӀфар дича. Нухьас муха аьлла ши къам? «Къулту я къавми истагъфиру раббакум», шайн къиношна гечдар деха, «иннаху кана гӀаффара», АллахӀ гечдеш ма вара, гечдар доьхучарна. «Юрсилис самаа Ӏалайкум мидрара», стигалара ша догӀанаш дуттур ду, рицкъаш, догӀа деъча латта хьал ма долий. ТӀаккха «ва юмдидкум би амвалин ва банин». Ша доьзал лур бу шуна, даьхни лур ду шуна. ИстигӀфар дар. Цхьаболу нах гӀуллакх дӀадоьдуш дац, рицкъ тӀедогӀуш дац, къахьоьгуш, бахьанаш до ша. Шорта деза. Ӏуьйламаз далле хьалагӀатте истигӀфар де. Са хуьлучу хенахь, «ва бил асхьари хум ястагъфирун», сатосучу хенахь шайн къиношна гечдар доьхуш берш. ТӀаккха хьайн рицкъ хьанал хьанал дуй хьажа, хьан бизнес хьанал хьарам ю хьажа, цуьнан къам цхьаъ хир дан. ШолгӀа, цхьаьннан хьакъ дӀа эшош вуй те хьо? Деца-ненан хьакъ дӀалуш вуй те хьо? Я лулахошца цхьаьна зен деш вуй те хьо? Кхин хьажа веза хьайн дахар нисдан деза. Хьан ламаз шен хенахь деш вуй, ламаз до, ламаз хьан хенахь дича рицкъ тӀе Дала дохна цо. «Ваъмур ахлака биссалати вастабир Ӏалайха», хьайга доьзалга ламаз де олуш хилалахь, хьо цу ламаз тӀехь латталахь, «ла насъалука ризкъан», оха хьоьга рицкъ ца доьху, рицкъ оха хуьлуьйтур ду хьуна. «Нахьну нарзукъука ва иййахум», вукху аятехь, хьо уьш а кхобур бу хьуна ша. Валлаху таӀала аӀлам. ТӀаккха тӀаьхьа цхьа предопределение хатта. Получается, можно грешить, ведь так как тебе это предначертано. И бохург дац иза. Можно грешить бохург дац иза. Хьуна Дала яздина ду, ахь хӀун дийр ду ша дерг, АллахӀна хууш ду. Цунна ша массо а хӀуманна тӀехь ша ницкъ кхочуш волу дела, цунна хаьа хьалхе ахь хӀун дийр ду. Амма харжам хьоьга беллий белла, лаам хьуна беллий белла, хьан лаам тӀехула, цунна лаам бу-кх. И хаа деза-кх. «Ва ма ташаъуна илла ан яшаъа Аллаху раббул Ӏаламин». Шуна цхьа хӀума луур ма дац, АллахӀна лиъчий бен. Хьажал, ас масал даладо хьуна. ХӀара дика некъ бу. ХӀара вон некъ бу. ХӀара некъан со реза ву хьуна. Ас хӀара ахь окху некъа дӀавахча, хьуна ялсамани ло хьуна. ХӀокху некъан со реза вац хьуна. ХӀара ас Ӏазап до хьуна. Харжам хьо, ахь хӀара хоржий, ас хьуна гӀо дийр ду хьуна, суна луур ду хьуна иза. Ахь хӀара хоржий, тӀаккха ас хьуна гӀо дийр ду, ас гӀо ца дича хьуна далур дац и. Суна луур ду хьуна, суна луур ду, ас суна ца лиъча, хьоьга далур дац, со сан лаам ца хилча. Амма со хьуна реза вац хьуна, бах цо. И бохург ду, хӀокхунна со реза вац, хӀокхунна со реза ву хьуна. ХӀокхунна ас бекхам бийр бу хьуна, дам тӀехь луург де. ХӀокхунна ас дика чӀагӀо бекхам бийр бу хьуна. Иза ду-кх иза. Хьуна ши некъ билгал бина, харж ахь хоржу. Хьуна хаьа, хьан лаам тӀехула, хьан харжам тӀехула АллахӀна ша дерг хууш дуй хаьа хьуна. Валлаху таӀала аӀлам ва ахкам. ХӀокху тӀехь тоам бийр бу вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.